Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Еха меш стагийгахь товш яц бохучаьрга муха насихьат дан деза ас баха? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВаллахӀи, еха меш стагийгахь товш яц алар, вайн ма-хаъара, еха меш лелар иза суннат ца хилар ду нийсо дерг. Иза лело йиш юй хьан, лело бакъо юй хьан, лело бакъо ю хьан, лело йиш ю хьан. Делахь нийсо дерг, чӀогӀа дерг иза еха меш лелар суннат ца хилар ду. Лелош хилчи ахьа Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тарвалархьама, и меш, масалан, цо санна лелаяра, иза цунах ял йолуш хӀума хила мега иза. Амма ша, масалан, меш еха лелар хуьлийла иза, я коьрта хӀума тиллар хуьлийла иза, я, масалан, цхьаболчара цунна духар хуьлийла иза, оцу кепара долуш долу хӀума нахана юкъахь, хьан къоман юкъахь лелаш долу хӀумане хьожуш хуьлу. Къоман юкъахь лелаш дерг дуй, цуьнга а хьожуш хуьлу. ТӀаккха хьоьга и насихьат деш валахь, еха меша стагигахь лелар товш дац аьлла, цо нагахь санна хьан къоман юкъахь болу кхетам царний хьоьга иза бахахьа, ахь цунна хӀун насихьат дийр ду? ТӀаккха хьо хьажа-хьажа дӀайохур ю-кх уьш, хӀун галдолуш ду уьш дӀаяьхча? Еха меш. Къаьстина цхьаверг, масалана, кегийрхой, вежарий, дика маж йолуш ца хуьлу, лартӀахь маж йолуш ца хуьлу, делахь еха меш лелайо. Иштта чохьа маж царним уьш мелла дикох хета еха меш. Амма ша хьоьга еха меш ма лелае аьллера аьлла, ахь цунна цхьа, я цунца хьагӀ хила, я дов хила хӀума долуш хӀума дац иза. Нагахь санна цо цхьа муха эр ду хьуна цхьа билгала, бусулба нах ца безаш, вайн ма-хаъара дуккха болу бусулба вежарш я тӀемалош дуьхьана лелош хила-кх еха меш. Къаьстина муджахӀидаш, масалана, тӀам тӀехь керста наха еха меш, мажа а цхьаьний хилча, кхералуш хила дера. ТӀаккха оцу агӀор доцуша, хьан къоман юкъахьа и Ӏадат дац еха меш лелаяр. Хьан къоман юкъахь еха меш лелаяра, нахана иза лартӀахь ца хета, дукхох болчу нахана хьоьга аьллехь, тӀаккха ахь цуьнга ладогӀарха, иза гӀолехь ду-кх хьуна, Аллаху аӀлам.